Assalamualaikum. Pat tinggai droeneuh? Di Gani. Di Gani. Nyoe ka padum thon keureuja lagèe nyoe? Nama 4 thon. 4 thon. Di Gani nyan sewa? Ah, sewa ni. Asli? Asli ureueng Beuheung Kuleng. Buha Tujoh. Buha Tujoh. Jadi nyoe tiep malam jak peusapat nyoe nyoe. Tapeubloe. Nyan ban syedara ulôn tuan, kalon gobnyan dari Kule, ka trép padum thon keunoe? 4 thon ka geujak meuranto keunoe Banda Aceh. Teutapi meunyoe keureuja nyang peunteng haleue. Ka nyoe deungoe ka? Betul. Nyang peunteng haleue. Bèk tateumeucue, bèk tapeubuet nyang kon-kon, bèk tajak peulapèe-lapèe droe ka? Bèk tajak cok ata gob. Alhamdulillah, aneuk padum droe? Aneuk yatim tinggai sidroe teuk, nyang selesai, aneuk yatim dua, kembar, aneuk meupi. Kiban aneuk yatim? Lôn meuninggai ureueng. Aneuk buntôn? Aneuk mutui saboh. Hah? Ah, nyang laén, Hah? Aneuk yatim dua boh. Aneuk peulara bak aneuk, oh. Bak ureueng inong nyoe. Ureueng inong. Asli nan peue? Lôn Abdul Manaf. Abdul Manaf. Ya, semoga keureuja droeneuh beujeuet keu inspirasi bagi ureueng-ureueng nyang laén, ha? Jadi, hántom kamoe teumé kamoe eu sabe di tiep malam, óh malam geujak keunoe, geujak keudeh, geujak mita, yaitu plôk-plôk ataupun atôm-atôm nyang geupeubloe lom untuk nafakah keuhidupan, geuduek di Gani, rumoh geusiwa. Nan gobnyan Abdul Manaf. Jadi, nyoe kheueh buet nyang paleng ikhlas. Tameulakèe bak Allah Subhanahu Wa Taala, beuseuhat sabe dulu. Ya, nyoe pat becak neukalon. Ya, nyan becak. Bina peue-peue na geupeuduek keunoe. Jameun Harun lah. Bak moto. Ureueng-ureueng ka kupah keuramat, ka tuho mandum. Oh, meunan. Ka abéh lam Meulalang Buana? Ya. Ka abéh nanggroe di Aceh Meulalang Buana? Hana, ya, hana. Abéh sah hana, tapi ka ditajak, ka trok ujong keu ujong. Ya, ya, ya. Kiban? Neusewa awai? 600 sibuleuen. Jinoe ka 6 keudroe. Alhamdulillah. Pokok jih mulai nyoe sampoe wék-wék kota Madya ban saboh nyan. Teungoh beungoh. Oh, hana. Dari poh 10. Dari poh 10 beungoh, wow. Poh 10 malam, poh 5 beungoh. Oh, poh 10 malam, poh 5 beungoh geuwoe. Jadi, gobnyan na geupeulara aneuk yatim lom. Nyoe kheueh dum keuseudihan ureueng di Aceh, di nanggroe nyang kaya. Jadi, lôn sabe lôn kheun lagu-lagu, "Nanggroe Aceh teumpat lôn lahé, bak ujong panté pulo Sumatra. Nanggroe Aceh leupah le wase, tapi boh até ureueng seungsara." Pakon jaweueb keu droeneuh? Mungken inoe dilèe dari ulôn tuan bak malam nyang berbahagia nyoe. Terima kasih, Teungku. Ha? Ka jeuet meunan, dari ulôn tuan Cik Media House. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.